Ubohamba kahle mfanama. Ubohamba kahle mfanamake. Kuyashisa lemendveni. Ngoba kuyashisa lemendveni. Uyiphathe kahle mfanama. Uboyiphatha kahle mfanamake. Kuyashisa lemendveni. Ngoba kuyashisa lemendveni. Utiphathe kahle mfanama. Uboyiphatha kahle mfanamake. Kuyashisa lemendveni. Ngoba kuyashisa lemendveni. Ubaphathe kahle nabo babetala. Ubaphathe kahle Nabo babetala. Kuyashisa lemendveni. Ngoba kuyashisa lemendveni. Ubaphathe kahle nabo maketala. Ubaphathe kahle Nabo maketala. Kuyashisa. Siyabingelela kakhulu, sibingelela kulabo labanathi kulomsebenzi waGugu wemshado. Sibonge kakhulu. Namhlanje kuseni sesiyahamba kokugcina, siyommikisa ekhaya lakhe lakaMlotsha lapha enzele khona. Sibonga kakhulu kuye ukuthi usilalele njengemntwana kwaze kwafika kulesikhathi. Wenta loko lokulusiko lwala ekhaya ukuthi umntwana nakayowenza wenza uphuma emini ilanga libalele. Sijabulile kakhulu, simfisela inhlanhla, sibonga nalabo lebasisekele kuyo wonke lo msebenzi kuze kube manje. Sithi inkosi ibabusise emshadweni wabo, konke kubahambele kahle, bangakhohlwa ukuthandaza, bahlale basetinkonzweni ukuze umshado wabo ube impumelelo. Nguloko kakhulu lesinkosi ayibaside, ikakhulukati bakwati ukuhambela tinkonzo ukuze bakwati kusitakala, bafunze indlela yokuphathana lengiyona yona. Siyabonga kakhulu. Sanibonani bazalwane egameni kaJesu Kristu, amen. Ngiyanibingelela babukeli, siyanibonga kakhulu kusisingatha ngalendlela leningayo. Nibahle kakhulu. Mina ke njengoba ningibona ngengimake Mavuso. Ngihleli la ekhaya kaMavuso ngelithandvo. Ngafika ke nale ntombatane lena lengilungile Gugu Precious Mavuso. Yafika ke yangenta make waleli khaya. Mntwanami wekuqala ke lona ke babukeli. Gugu bekathite baba wakhe nguGugu Precious, kodwa make tala wami wathi ngilungile ngekumbona alungile, then kwabe sekuphasa lalungile. Lokho ke besingeke silwe nako ngoba make tala wami wathi umntwana akabe ngulungile. So ke i-first born yala ekhaya. Njengoba namhla nibona lo msebenzi ungaka site ngaye. Lungile uyaphuma namhla uyakakhe. Kubuhlungu enhlitiyweni babukeli, kubuhlungu enhlitiyweni bazalwane, akusimnandzi. Kodwa-ke ngoba nawutala umntwana uyayiwati kokuthi kusasa naye uyaye umfisele lokuhle. Akanohlala amncane, akanohlala aligugu kimi, akanohlala ngimbuke ungathi iblomphothi, naye kumele aye phambili. So-ke umntwana nakamncane uyayafise ukuthi akhase, ahambe, akhulume naye kube ne-progress. Seloku lokwentekako kulo mntwanami ngimfusela tilokotho letihle asahamba aya kaMlotshwa. Ngiyathemba ukuthi utawubaphatha kahle kaMlotshwa, abanakekele kaMlotshwa, abathande. Kuphela nje Lungile mntwanami, mthande kumkhwenyane, hlalaphi Mlotshwa, bathande batali bakhe. Ungakhethi muntu, nalobo ungathi mhlambe abavisiseki la ekhaya, balandze. Kule minyaka mina lengiyihleti la ekhaya lu-35 years ngila kuleli khaya, nawe ngithi yengqelela ngale weqe. Kodwa-ke lokukhulu lengikuphathisa kona, thanda uNkulunkulu kucala, utayikhona le ndlela, otherwise uma utotiphathela yona wena angeke uze uyikhone. Cela mntwanami ucine edolweni, uyati ukuthi besithandaza sikhathini, uyati ukuthi besibonana sikhathini. Ngiyabonga abantu bakithi, amen. Kuhamba kahle mfana make, Kuyashisa le mendveni, ngoba kuyashisa le mendveni. Uyiphathe kahle mfana make, Uyiphatha kahle mfana. Sanibonani. Namuhla ngi-day 2 siyahlambisa, siya eDludluma uma siceda. Tobe kumnandzi kakhulu. Though I'm a little bit afraid ukuthi ngohlangabetana nani, but kutabe kumnandzi, basilungiselele, bahlobisile. Sitawugidza mthimba, ngitobe ngigidza ngimuhle. Ngitobe ngigidza ngimuhle. Basitshelile ukuthi batabe basilungisele tingoma mjayivu. For the first time ngubona ngiwati, ngilangatele ukubona. Kutabe kunebantu labaningi labahlukahlukene. Well, sitawucala ngekufundza livi leNkhosi, then sebese kuba nekugidza, sesiyahlambisa, sakha buhlobo nebakaMlotshwa. Ngithemba ukuthi konke kutohamba kahle. Looking forward ukuthi kusheshe kuphele and kuhambe kahle konke, kube in order ngale ndlela sikuhlele ngakhona. Ngiyabonga. Kuyashisa le mendveni, Ngoba kuyashisa le mendveni. Ubaphathe kahle nabomshana wakho, Ubaphathe kahle mshana wakho. Kuyashisa le mendveni, ngoba kuyashisa le mendveni. Uyiphatha kahle dzadzewethu, Uyiphatha kahle dzadzewethu. Kuyashisa le mendveni, ngoba kuyashisa le mendveni. Uyiphatha kahle dzadzewethu. Asibahayizeleni nayo imbongi seyifikile. Yililililili. Phuma langa sikothe ngisho kuso sibuko semalangeni umuhle uyacwebetela njengegolide njengesiliva ugadle kabili wagadla kathathu kwagijitela umhlaba kwafacaka luju letinyosi fakazela wona kutsi sengena yona intombi yakamlomo. Bangathi khona lokudonsako uthi uma unyathela githi umhlaba kuthela tibukeli uve emajaha sekashaya tinkwela taluka titoni utiva setililitela letilitela utiva setithi kukantiva salenhlitiyo ingani phela sekungena yona intombi yamloyo. Basilapho nemanti ne. Nkulunkulu wethu lonamandla nalolusuku Nkosi lwanamuhla Baba sithi siyabonga baba Thoyingcwele Baba usihlelele lona Nkosi yami sagcineka namanje baba Thonamandla Nkosi yaqhubeka Nkosi inkonzo naba abantwana bakho Nkosi bayayifeza Nkosi inkonzo Nkosi yami lebavumelene ngayo baba Thonamandla wathe ngalenye ilanga Nkosi ngawuhlela ukuthi umuntu akukuhle Nkosi ahlale yedwa Babotho ingcwele utamentela Nkosi umsiti wakhe. Namanje babotho namandla sesiyathandaza manje sithi bende Nkosi yami kuko konke Nkosi libathi ababakwenda Nkosi kube impumelelo. Sicela Nkosi siyakholwa egameni leyise nelendvodzana likaMoya oyingcwele manje naphakathi. Amen. Ngiva niyangiphoxa, amen bazalwane. Sitele kujabula la ekhaya kaMlotshwa namuhla. Mara sihlabela ngathi sidzinwe kanti bekufanele siyijabulele le nkonzo yethu, amen bangcwele. Kodwa ngiyathi kokuthi njengoba le nkonzo isaqhubeka sitawenda kahle. Ngani bakaMlotshwa basendele umusa. Esikhathini lesiningi sivama kuhlangana so sihlanganise tindzaba letingasikahle ukuthi kunalomunye wethu longekho emhlabeni kodwa namhla uNkulunkulu usendele umusa satohlangana ngekujabula ekhaya kaMlotshwa. Asiyenteni lento yethu ibe yihle, amen bazalwane. Asisisuke emakhaya sonke sicele kuto-celebrate ilanga lelihle labhuti nasikoni. Asilenteni lelanga singalikhohlwa etimpilweni tethu nabo bosikoni nabhuti bangalikhohlwa ngale ndlela lesitalenta libe lihle ngayo. Mara uma sitawuhlabela ngasi sinethwe ngile mvula leya yematshe sikhathele kudzala angeke kube mnandzi. Sitawuceza sithi thina umsebenzi wakaMlotshwa bowungasimnandzi kantsi ngithi lesekuwente wabhora, amen bazalwane. Ngingakachubeki kakhulu mara ngicabanga kokuthi lokusenta sibe so kungobe la ekhaya abasengasimukeli. Emva kokuthi la ekhaya basimukele ngiyati kokuthi thina sonke lesila siyamkhonta Simakadze sitawenta kahle, amen bazalwane. Loyi-one lokhethekile wala ekhaya kaMlotshwa utawube sewuyasimukela, amen bazalwane. Abakanginiki-ke ligama lalotosimukela ukuthi ngibani. Siyanibingelela nonke bazalwane. Bingelela umndeni wakaMlotshwa, ihlobo nabangani. Sibingelele umphakathi wakaNgubane wonke njengoba siwubona. Sibingelele nabakamavuso. Sibonga ukuthi ekugcineni Siyahamba lento. Qhubeke wanze ekhaya. Siyabonga ke kusekugcineni lokuhlanganiswa sekubona sithi-ke siyanamukela kakhulu kumavuso sibomlotshwa sivuletlani sithi entani ngale ndlela nathi ngakhona niqhube lo msebenzi lolutele. Sibonga kakhulu usuku lanamuhla ukuthi lusihlanganise ngalolu hlobo. Angeke sachitha sikhathi. Siyabonga. Siyabonga sisemukelekile ekhaya. Mndeni wala ekhaya sicela nisikhontrolele ngaphandle. Lokwenteka ngala ngaphandle kungavakala phakathi bese kuyasidisturba, amen bazalwane. Ngiyati ukuthi nidakwenta kwenteke. Ndocela lokhulumela umndeni wala ekhaya. kaMlotshwa abese uyasukuma. Amen bazalwane. Siyabonga nine baba bamavuso ukufikeni kwenu, nifike senilethi, nisinike isikhathi ukuthi ngo-10, mara senifika ngabo-2, asisaboni. Lwakhulumako-ke ngimi ngicela lo mntwana ungumlotshwa, nikuve kahle. Kusho ukuthi-ke mfana nantombazane baye bosicelela buhlobo kaMavuso, sithi lobuhlobo abakheke njengoba nimbonile mlotshwa kangenanga ngelikhumbu, ungene kahle, nambona ukuthi akadlali ngemntwana emuntu, uyalobola. Sithi nanyalo-ke loluthanzo uma niyalile boMavuso alube luhle, ngumbone makoti ahlale ngekuthula ekhaya, ngumbone makoti ajabulele ikhaya, ngoba kujabula likhaya imbeleko nayo twakha buhlobo labafana labakhe bomasela. Ngithi akube kuhle ke nonke magumbamane emhlaba, siphathane ngemoya lomuhle, sikhulise ngemoya lomuhle la kusulwa khona amavuso, sibambisana kube kuhle. Se ngikhuluma nje nayitolo ngihlulekile ngoba ngiphila kahle, ngiyagula nanyalo nje ngidawuma nyalo, ngeke ngisabona ngilonikhomba nalamajaha ami nebantu abami la, ilanga seliyashisa ninababona. Bentababona kuthi mloshwa utele akadala ngalabamnyama bami bantwana bahle njengemvula, njengoba umuva tibonga wami lo mntwana lwadala inkosikazi ekugcina. Seke ngitaninika umphako lomunye lontawuva ukuthi mina ngidalwa indoda lebengasabi nami, ngiyavunula kakhulu mayiya lethi ngiyadigulela. Mina ngidalwa babe wami ngugqapho sihle sibuka umhlubulo injalo nje umahawukela umingisejongo sephethe inzuba sengeje sikamshawulwane intombi zakamlothwane saguqa ngamadoda sashani baba oba yini obamfisha amathala ukudla kuvala ukuva ngani ukuva ngengalo zobuncele ngibabe lwadala mina ngidiliza umthangala ngigubuza ngiyathelana ngumthatha bhekele kuboneni angeni ngemnyango ngene ngelifasitela angisomlenhle ngisomale angisomlembi ngisomalenhle ngikudla ngomjuluko ngingotwana emathlohloko ngonga longongo kusho mina ke umsacabo. Sengisho ukuthi ke imvululo benginayo nethi ngihlupha tinyawo bento ngibona ukuthi hawu le jali belikhona nako, niyakuva ukuthi ngithini nabantu abami nangu umntwana wami nombonile ukuthi limfanela njani hiya, mara ngale funza ngibona ukuthi bayakwati ukukosha, mina ngiyakwati. Seke ngathi ngicedzile uma ngitawusho lokho, ningivile manje, ngiyabonga. Ya ngumtungwa kufuna magoda thina bathi mlosho wathi mtungwa bathi landulu ya umehluko of tingoya matilandula ngibatilandula siselo. Thina sibuya kaZulu, sabuya nangungunyana kulo mhlaba bogogo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu usibabe Mlosha bakhe bonke bahle, ungathuke kutalwe lomnyama lofana nami akusuye wababe Mlosha. Amen bazalwane. Usibabe Mlosha emajaha ala ekhaya wonke anekhala lefana neyakhe. Amen bazalwane. Ukhulumisa kujabula umuntu lomdzala, angisho sibona sithandwa sethu lapha sihlalele nabhuti sikona umvile babe kususibonga athinda ekhaya losho ukuthi umuntu uza masekavelile utambongelela njalo. Amen bazalwane. Sengidocela wale ekhabo Dali phela ekhabo sithandwa sethu nayo atosho mabili mathathu lolo kukhulunywe ngibabe la, ngicabanga ukuthi naye utabe sewusentela njalo. Amen. Emini yantsambama ekhaya kaMlotshwa, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Ngikhule khulumela umndeni wakaMavuso. Nangithi umndeni wakaMavuso, sibakamavuso, sibakanqele nqelele khohlwa wena waphatha ngesekhohlwa washiya sekudla, sibomavuso angwane livuso leladla umuntu wasesiswini kwathi lo ngaphandle wasenza ngekutibalekela. Ngithi labo bomlotsha. Sila ekhaya namuhla kaMlotshwa. Ngesizathu sekuthi nikhethe intombi yethu. Khulumela Gugu. Lungile. Precious. Mavuso. Ntombi yami elitubulo le. Noma bekungafuna abe inhlanti yami. Bekungeke kwenteke ngoba sonke sima firstborn. Lekhaya. Kungako nje sininikile bomlotshwa. Kuthi namhla Gugu makoti wala kaMlotsha. Ngalokuphelele lokusemthethweni. Sizathu ukuthi nani bomlotsha nente loku lebesikufuna. Nakwenta naphelela. Kungako sibonakale nathi siphelele ekhaya kaMlotsha. Siyabonga kakhulu bomlotsha egameni likaJesu. Silethe Gugu la ekhaya kaMlotsha. Lesitakucela ukuthi nisiphathele yena kahle. Amen bomlotsha. Cela ukuthi nisibambele nangetandla letimbili leti. Nawe Gugu ubambe Mlotsha ngaletandla letimbili la ekhaya kaMlotsha. Sikhululeke kakhulu bomlotsha ngako konke. Egameni likaJesu sitoninika lo mntwanethu lo ngekukhululeka. Tiveni nani nisekhaya. Njoba nani nyalo siniti sitiva nathi sisekhaya la ekhaya kaMlotsha. Lamaningi asinawo bantu abakethu. Siyabonga kakhulu. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyabonga make wami. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu ukhuluma kahle ngaketala wethu. Angithi Sikoni njengoba sekafike la eDudlu. Angeke abe nguSikoni wala ekhaya kaMlotshwa kuphela. Utoba nguSikoni wala eDludluma. Angafakaza make Nkuna uthi makafika la idludluma simbita ngasikoni uthi yena hawu indzaba nine nonke abantu bala idludluma ningibite ngasikoni kungobe labatali bala idludluma basifundzise ukuthi make longena ekhaya ete ngemendvo thine bantwana bala idludluma sonke simhlonipha simbite ngeligama lakaphiwa lona abe ngusikoni. Amen bazalwane. Lokusho ukuthi isikoni angeke ube ngusikoni wala kamlotshwa nomhlangana naba ngisathi thine ngusikoni wakamlotshwa. Amen bazalwane, siyabonga kakhulu maketala. Sitamphatha kahle Sigoni. Amen bazalwane. Uthi ungasiphoci phela thina njengoba la iduma sisathi Sigoni sitamphatha kahle bese Sigoni uyakhala. Mphathe kahle Sigoni njengoba bomake basipha yena namuhla. Amen bazalwane. Siyabonga bazalwane. Siya evini lenkosi. Kodwa ngaphambi kokuthi siye evini lenkosi babengobe utawubese uyasithandazela kokuthi sitongena kahle evini lenkosi. Amen bazalwane. Si singavala emehlo emshadweni. Babe wethu longcwele lohlete ezulwini lomkhulu kakhulu losithandza sonke lonisa imvula kubo bonke abantu. Siyakubonga namhlanje ngalomsebenzi lomuhle nakangaka. Sibonga kusihlanganisa ngalendlela. Akwenteki ke babe usihlanganise ungenayo into lotasitshela yona. Sikhathi ke babe sekukhuluma kwakho ngalo live lakho lowadala ngalo tintfo lebekadze tingekho taba khona. Nakulona mzuzu babe siyalemukela qoba babe inceki yakho. Khulume Nkosi kwangathi uyaqala nasemshadweni siyabonga ukuthi uyakhuluma kude indzawo longeke ukhulume kuyo wena njengaNkulunkulu. Khulumisana netimpilo tetfu wendele buhle nekubatshatwa kweligama lelingetulu kwemagama onke ligama laJesu Kristu loyinkosi yethu yaphakathe. Amen. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyabonga abazalwana siyasha ngelanga abantu balambile bahleli kudzala basuka emakhaya ekuseni beve indzaba yatheni manje solo bafika ngaleso sikhathi abadlanga lutho labanye namanzi abakhoni ukuphuza bathi ngeke sanathe manje singakadli manje siyabonga bomavuse ngoba senifikile nikhona ngakho siyathokoza siyajabula ngani ngakho-ke sitawenda amavethu. Abe mafishana ngoba sibalekela ukuthi isikhathi sihambile bakethu. Amen. So sitawuthola live lethu kuphela lisithokothise sikhumbule inceku yethu ngalelinye ilanga uIsake uma ngabe abona intombi yakakhe ingena yakhe ayithatha yohlala nayo ukuthi kwentani. IGenesis 63, Genesis engathi Genesis 24 verse 63 noma ngawufunza la ntombi yami. Genesis 64 verse 23. No, 24 verse 63, funza la tosheshisa. UIsaka waphuma ntambama ukuyozindla endle. Waphakamisa emehlo akhe wabona, bheka, kweza amakamela. 64. NoRebecca waphakamisa amehlo akhe. Esembonile uIsaka, wehla ekameleni. Amen bazalwane. Yaqabanga le ndoda izolo ntambama soligolozele ibuke indlela intombazana ita nemndeni bayeta bathi nabafika uphakamisa amehlo nalo uphakamisa amehlo bayabonana uyehla enqolweni yakhe la bekagibele kuyo uyehla uthi uma yehla kwendekani. Wathi encekwini, ngubani le ndoda ehamba endle ukuzozihlangabeza na? Yathi inceku, yinkosi yami. Wayeseyithatha imvakazi yakhe wagubhuzela. Amen bazalwane. Ngibone ningena naye kunjalo kufana sifakazelele lokhu ningenise kona. Haleluya bazalwane. Uthe uma saqeda ukugubhuzela wa Inceku yayesimtshela uIsaka konke ebekwenzile. UIsaka wamngenisa ethendeni likanina uSara. Amen bazalwane. Siyabonga bathandekayo. Wamthatha wamngenisa ethendeni lenina wakhe uSara. Wamthatha uRebeka. Wamthatha uRebeka waba ngumkakhe. Wamthanda. UIsaka wayeseduduzeka emva kokufa kukanina. Haleluya bazalwane. Bathina abangena la wamthatha waba ngumkakhe nanyalo mntanami. Livesi yaliva wamthatha wamngenisa. Wamthanda waba ngumkakhe. Asithi khuluma letincwadi Marco. Bazalwana ngisho ukuthi ngiyabonga ukungena kwenu. Wehlile etinqolweni wagubuzela wangena yamthatha inceki yangena naye waba ngumkakhe waya wayohlala naye. 10 verse athi ngibone la 8 funza 8. Ngiyenda bufishana, ngiyenda bufishana, ngiyenda bufishana bazalwana. Haleluya. Angishumayeli emsebenzini owenza izolo mina kuphela ukubonga lokhu ekwentekako. Haleluya. Labo ababili bayakuba nyamanye, ngakho abasebabili kepha sebanyamanye. 9. Ngakho-ke lokho okuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu. Haleluya bazalwane. Ngiyabonga, ngibonga leli thuba bakethu. Kanginawo amava amaningi. Ngitholele leli verse ukuthi uthi mangena wagubuzela uma sabutile wagubuzela wangena wamthanda uRabheka ukuthi wamthatha waba ngumkakhe. Siyababona abahleli wamthanda. Nani ngithemba ninalo luthando eluphelele bantu bami. uNkulunkulu makanibusise etintweni tonke nende lokukahle njengoba nibe bofakazi nina bale ncwadi uma senibona labanye bangayenzi kahle. Lithi livesi lethu lesibili kuMarko labantu lababili abasasibabili ngumuntu munye, lokho okuhlanganiswe nguNkulunkulu akuhlukaniswa ngulomunye umuntu. Haleluya bazalwane. Angazi ke wena utawufika ungena ube ngiqomukela abanalo lubisi abaliphethe esandleni sabo lapha. Uyodingeka ukuthi ungene emkhathini wabo kuzona lento yenzeka namuhla, bunhle bayo nebunanzi bayo. Bomloshwa nabo Mavuse, uNkulunkulu makasibusisa, busisela abantwana, singaphoqi muntu kubo bobabili njengoba bavumelene bona. Akube ukuqala nekugcina, kugcine bona futhi kungangeni umuntu emkhathini wabo abawonise. Livesi lethu lisitshela ukuthi laba basabitwa ukuthi lo yangibani, lo yangibani, kuthiwa ngabantu esebahlanganiswe uNkulunkulu. Sikubongeni lokho, ngisho ukuthi ngiyabonga MC, anginawo amagama, ngiyabonga ntombi yami. Amen. Sitowabela umhlambiso, besitocela babe Mlotshwa, babetala babu wami, babu wami lo bazalwane ongithanda kakhulu kundlula leli site ngaye. Ya kubeke la. Uphi July? Ungahlala baba. Batokubekela tona kahle. Ube kahle ukuthi babu wami bangashaya inhloko. Ngizawushaya nguwe lapho sengichithe yami Into tami. Makwami. Mani, ungakhohlwa ikhamera. Almost, yeah. Ngibophele liduku. Aliduku leli noma leletseki. Ngibophele liduku. Ngeke asigqoke, angisigqokela. Ihamba lodwa. Leli gwabha ne-vest Ubambele licansi baba. Usasekile mama. Usho ngekhaya. Makela Msingwane ukhona duzane. Makela Msingwane. Utothathelwa ngubani? Eh, funa kube nemuntu ohlala. Uthulani? Siyabonga mama wami. Yeah, so ungamthathela umkhwenyana. Ngiyambita ngomkhwenyana. Sitocela makela Nsingwane. Siyabonga manje, siyabonga. Sitocela makela masuku. Sicela makela masuku. Njani makwa? Akekho. Ya nama Akugcina ambile amanzi. Sitocela Babe J Mlotshwa. Ngikhona la. La magusu kwenzile bakithi konke kwakhe. Sitocela makela mona. Akunankinga mara. Sicela babe N Mlotshwa. Babe Nelson. Wena vele ngathi Ngena bani mine Sitocela makela masuku. Takulekelela sisi akuthathele. Takulekelela Makela masuku. Akusilo lo. Nako. Ngicela ningibikele babe Thompson. Sitocela babe Thompson Mlotshwa. Ah. Babo wami. Awukhona. Sitocela ave alandzelwa ngumake lamadonsela. Babe mani hawu ungenza njalo babe bantu babe hawu. Nobaba mabambe into. Hlalelwe uyathatha kuphela. Sitocela alandzelelwe ngu Auntie Esther Mlotshwa. Mnike uyamthathela. Jwala besilungu bunjani? Bunjani? Sicela Auntie Esther. Jwala besilungu bunjani? Bunjani? Bengiyoshela le kaZulu. Ngiyoshela le kaZulu. Ngicela oh Bengiyoshela le kaZulu. Ngiyoshela le kaZulu. Jwala besilungu bunjani? Besilungu bunjani? Sitocela alandzelelwe ngubabe Enoch Mlotshwa. Singamangali bazalwane labanye abekho dudane. So mani babona baphindza phindzeka ningamangali basuke nedi baba represent. Jwala besilungu bunjani? Besilungu bunjani? Bengiyokhonta le kaZulu. Ngiyokhonta le kaZulu. Ndocela landzelelwe ngubabe Mandla Mlotshwa. Jwala besingisi bunjani? Besingisi bunjani? Hayi barakuka. Jwala besingisi bunjani? Besingisi bunjani? Jwala besilungu bunjani? Besilungu bunjani? Ubuke nemuntu lotongenela Nkosi nathi. Umntwanakhe ne. Sitocela landzelelwe ngubabe Nkosi nathi Mlotshwa. Thatha sisi. Bengiyoshela le kaZulu. Kwa baba ne. Ngiyoshela le kaZulu. Jwala besilungu bunjani? Ngihlalele. Naye bekatohlala. Sitocela landzelelwe ngu Sesinobuhle Mlotshwa. Yeah, uNkosinathi. Oh. Yeah. Lo ngubani? Nobuhle. Akusuke, akusuke. Cabanga ukuthi basakhuka lapha. Ngicela kwaNkosinathi. KwaNkosinathi. Akekho. Obani lo? Lo kwalo mcabelo lo uhamba nalo. Ngabhalwa mina. Yeah, no, Besilungu bunjani? Ngiyokhonta lekaZulu. Ngiyokhonta lekaZulu. Ngiyakudela uhleli lapha phambili. Ngiyokhonta lekaZulu. Ngiyokhonta lekaZulu. Eish sis. Asante. Jwala besingisi bunjani? Besingisi bunjani? Jwala besingisi bunjani? Besingisi Nkosinathi. Ah ah. Ah ah. Lokhu lakuthethe bekwa bekanobuhle. Usengathathi kwaNkosinathi angithi. Nakho kwaNkosinathi nelicansi. La ufaka nobuhle. Sitocela landzelelwe nguSesiflora Mlotshwa. Akekho na. Nora, Sesinora. Sorry ni bazalwane. Ulandzelwa nguFatima. Alandzelwe nguMagda. Mina ngiyengwa ngoluye. Sitocela Sesifatima Mlotshwa. Now. Now. Angisamboni daliwa. Ubovuma kahle mbondo thaka sashiye. Mina ngiyekwe bekhakha. Ngiyabesaba basekhaya. Angisambono wadlala ngami. Angisamboni daliwa. Mina ngiyekwe Cela sesinelisiwe Mlotshwa. Samboni wadlala Samboni Ngiyekwa ngolwe Samboni wadlala Ubovuma kahle ngosashiye Samboni Ubovuma kahle ngosashiye Ngiyekwa ngolwe Samboni wadlala Sesinora akasala buya nginakho. Samboni daliwa Sesinora. Kongo le porta. Kwabani lo? Cela sesimata Mlotshwa. Sekuba na July. Gugu. Eh, la wena njani? Uyakwazi. Sicela make lamasilela. Oh. Oh, sorry. Nguye lona masilela kusimshoko. Beba ngumkhongo. July mbili. Sicela July. Babe bantu Cela babe Vusi Nkuna. Sitocela babe Jackie Mesiya. Sicela babe Robert Mpapane. Sitocela babe hlalaphi Mlotshwa. Yemfana kethu. Lethi lesinanatelo kusenkasikhulume kahle. Yemfana kethu. Ndasibuza wena sihlalo. Edlali mangona wena. Edlali mangona wena. Yedlali wami. Yedlali wami. Awumakhona wena. Awumakhona wena. Makhona wena. Makhona wena. Yesithandwa sami. Yesithandwa sami. Awumakhona wena. Makhona wena. Salimakhona wena. Makhona Salimangona wena, mangona wena, salimangona Khululeka. Mntanam, uyahamba wedwa sengiyasala. Nasisi ngala emndenini wakwaMavuso lebe babambisene la kule ndlela, sibonga kakhulu. Mfundisi wami, babenkosi itafula lale bafundisi, siyabonga, sibonga kakhulu ke mnakethu la babe Mlotshwa, lo sibonga kakhulu njengoba ashilo mphathi ihlelo la ukuthi mcimbi awukaphili mane sifuna ukuhlela kahle le nto ukuthi konke akwenteke kahle kube mnandzi. Sithi ngalesikhathi lesi sibonga lo lokusakwendekile kwanyalo, sidathi masiqhubeka futhi akube kuhle, solo siqhubeke lo msebenzi ube muhle njengoba sikhona namhla la, asijaka kanzawo, sifuna ukuthi lo msebenzi siwende kahle ufike ekugcineni. Angeke ngimoshe isikhathi kakhulu mphathi ihlelo, sithi boMlotshwa sibonga kakhulu, boMavuso sibonga kakhulu lo msebenzi. Ngathi ekugcineni uma sesibuyele emakhaya inkosi ngasigcina sonke sihambe kahle siphephile, siphinde futhi sibonane njengoba lo buhlobo buqalile lobu abunawufika emaphethelweni, kuyoba khona ingunaphakade. Mphathi ihlelo, sibonge kakhulu. Thandaza laba labathandaza babukile angeke sisifosele ukuthi ningaqimeta kodwa laba labaqimeta-ke emasontweni batawuqimeta angithi sisemshadweni namuhla. Siyabonga baba wethu loyingcwele nalesikhathi usiholile Nkosi saza safika la ngamunye ngamunye Nkosi sasa uhlukana babothona amandla phinza ke babotho ingcwele sale Nkosi ngalabatawusala Nkosi nalabahamba kwenkosi endleleni babotho ingcwele sicela Nkosi ukuthula lokundlula konke Nkosi yami egameni lika Jesu manje naphakathi amen. Dali wami watasa kumuzi nawe watasa kuthando dali singakhohlisani oh mina nawe Dali wami watasa kumuzi nawe watasa kuthando dali singakhohlisani oh mina nawe Dali wami watasa kumuzi nawe watasa kuthando dali singakhohlisani oh mina nawe Ngithi dali wami watasa kumuzi nawe watasa kuthando dali singakhohlisani oh mina nawe Wuwe, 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 lithemba lami. Wuwe, sami, sami. Wuwe, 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 lithemba lami. Wuwe, themba lami. Namuhla bekuphelela umcimbi wami wokuthatha umfati, so kuhambe kahle kakhulu, bekukuhle kakhulu nanamuhla ezinjengoba bekufana nayitolo. Ngibonga kakhulu isupport kuwo wonke umuntu owasupportile umphakathi wasecommunitini yakithi. Ngibonga kakhulu tihlobo nebangani bakhaya bomkami bakamavuso, ngibonge kakhulu, bangisupportile kakhulu, bende nje tinto etiningi kakhulu le tingicakako ever since from yesterday. So lokhu bakwentile namuhla bengaka-expect, bende into lenkulu kakhulu. Ngibonge kakhulu nabo namzala wami from ku-catering side. Bengingathembi ukuthi nje lokudla kutokhona ukuthi kubalingane, but bonke abantu badlile kwabuye kwasala. Ngibonga kakhulu lokuningi nje, ngibonga i-support from emndenini wami, bosesi wami. They spend the whole night bangalali ba-prepare lokwanamuhla. Bengakuthembi nje ukuthi kutoba impumelelo ngandlela kube impumelelo ngakhona. Ngibonga kakhulu ukuthi badzele ebuthongo babuya baparticipate benda konke lokusemandleni abo ukuthi lo mcimbi uphumelele. Ngibabonga kakhulu bonke labasupportile nabosesi wami. Bakhona labanye lebebenta i-poem, babaluleke kakhulu. Ngibonga kakhulu kuko konke nje tinto leti sibe nato nema-challenges labe khona. Ngibonga kakhulu umkami kungisupporta abe by my side. Ngibonga kakhulu, ngiyakubonga Ncele, ngiyakubonga Mavusi Ncele lekhohlo, ngibonga kakhulu. Ngiloko nje cishe ongikubonga. Sikwazi uyinsizwa igqoke amasuku amahle. Ase usithathe nje usibeke esithombeni lento oyigqokile yini? Akusitshele nje okubili okuthathu ngoba kuhlukile ukuthi lokhu yini lokhu yini. Ugqoke njani ugqoke kanje? kahle esithombeni. Okay, imvunulo yeSwati lengigcokile. Oh, imvunulo yeSwati lengigcokile. Lokhu nje, lokhu igcebeshe. Lona ngumgaco. So lawa ngemabheshu, mahiya la ngendasi. So konke nje kuresembula siSwati. Yeah. Ngibonga kakhulu nje. Ngithanda kakhulu ke imvunulo yeSwati. All right. Sanibonani babukeli. Ligama lami nginguMolta ngowamavuso. Lo shadako lana namuhla ngudzadzewethu lengilama yena Gugu Precious Mavuso. Sithanda kubonga kuwo wonke umuntu losisingathile tikwemsebenzi lesibe nawo kusukela ngayitolo. Itolo besinemshado esikumane, namuhla sinemshado wesintu ngalana ekhaya eDludluma kaMlotshwa. Siyabonga kakhulu kubo bonke labasisapotile. Umsebenzi ube lula kakhulu ngekubambisana kwethu tikwemindeni lemibili. Besibonakala ukuthi sonke sibafisela lokuhle, sonke siyadinikela emshadweni wabo, sibafisela ukuthi baphathane kahle, sibafisela ukuthi babe sibonelo lesihle ebantwaneni nako wonke umuntu lotawube awubonile lo msebenzi. Siyabonga kakhulu. Ngiyanibingelela babukeli, ligama nginguzakithi ngakamavuso, lola loshadako namuhla Gugu Mavuso ngusikoni wami. Sisi siyabonga ukutiphatha kahle kwakho sasekhaya, ngathi ungachubeka njalo kaMlotshwa, sikufisela konke lokuhle nemyeni wakho. Nitiphathe kahle, nichubeke nisikhombise indlela ekumele sihambe njengoba wathi sisi ukuthi konke sikufunza kuwe njengoba umdzala. Nemsebenzi siyabonga ukuthi uhambe kahle ngokubambisana kwethu sonke. Akukho lesikusolako futhi, siyabonga. Ngithanda kunibingelela balaleli. Leligama lami ngimJulayi wakaMlotshwa, umfowabo bhuti wami lo shadako namuhla, umshado wesintu. Le ndlela ayikaqali namuhla, icale ngale labacala bahlangana khona bona bobabili, bakhombisana luthando balo. Kwafika la sekuthinta thina sonke emndeni wakaMlotshwa, sahamba saya sovela ekhaya kaMavuso, sakhipha tinkomo, kwahamba kwaze kwaphelela. Sekwafika elangeni la itolo la bekunemshado khona wesilumbi, i-white wedding. Uhambe kahle waba mnanzi, sathokota, sajabula, sabafisela tilokotho letinhle njengoba umshado wesilumbi le ekhaya, umshado lo bekuyinto lebeyingekho, umshado wekucala. Sekusithokotisile thina kakhulu siba kaMlotshwa, especially thina bafowabo, kube into lenhle. Senamuhla sisekhaya kaMlotshwa la siqedzelela khona lo mshado, loku umshado we-traditional wedding. Njengoba niva ingoma ngala iyabila, kusho ukuthi kuthokotiwe ekhaya. Ngithanda kubafisela ke bo mfowethu namakoti wakithi tilokotho letinhle ukuthi babambane, bathandzane, bachubeke batiyakhele umndeni wabo, bakhe muti, thina boMlotshwa sijabule, kube kuhle kuze kutsintse nawo wonke lemindeni lehlangene nayo ithokote. Ngiyabonga.